Rohingya. Rohingya musolman koum hodin en hodin koum, zin niki Bormar foccím sáide, Bangladecor fub sáidottún Naf doijja loi milaiya fukor elakat táke, ze elakaganor nam niki Miyo Faujiya buli hoór age nam mochúr accíl. Ehón ziyanore niki Mongu, Butidong, Lasilong buli hoó za. Toi Rohingya Borma azad óibar age lóti Bormat accíl de yiánor boro boro tinnán sobut. Ek nombor mazé 1795 salor mazé Daktor Francis Buchanan buli uggwá Briticor boro daktor, daktor híbaye Briticottún loi Arkan foijjonto sofor goijjé, hé sofor ibár mazé íbaye hoóde yián lekíla, ki buli hoilé, añí hodún en musolman koum loi hotábatta hoiyí, en musolman koum loi mulakat hoiyí, ze musolman koum íba niki nizore nize Rohingya, Rohingya buli hoóre cíkar gore, nizore nize Rohingya buli hoóre kaba de. E hotágan Asiatic article mazé lekíye. Dui nombor mazé ere, 1936 salor mazé, 1936 salor mazé Briticor amolor mazé Mongu de buzurg ókkol uggwá MP tuille Rohingyattún, zar nam niki Mistar Goni Markan accíl. Tin nombor mazé ere 1947 salor mazé Bucho Aung San Italy Agreement buli uggwá wadanama goijjíl, ehatnama goijjíl, ze ehatnama niki wadanama niki Bucho Aung San loi Briticor raza loi goijjíl, zar nam niki Italy Agreement accíl. Clement Attlee accíl. Hé wadanama ibár mazé hotá ibár leká accíl, ki buli hoilé, zin niki 1823 salor age Bormar mazé manúic accíl, ar 1942 sal, 1942 or age zin niki Bormar mazé zormo loiyé, e manúic ín Bormar asóli bacinda, e manúic ín Bormar bacinda. Toi Rohingya Borma azad ói bade Rohingya hodin Bormat accíl de yiánor sobut. Ek nombor mazé 1948 salor mazé Borma azad ói bade foila cúrur mazé uggwá president uthé, zar nam niki Sao Shwe Thaik buli hoór nam accíl. Hé íbaye boyan goródde hotá yián hoilá. Ki buli hoilé, Arkanor Rohingya musolman koum hodin, Arkanor asóli hókdar, Arkanor asóli bacinda, zodi ítara asóli hókdar, asóli bacinda no óile, ar oinno oinno koum asóli hókdar no, asóli bacinda no, ze hotágan niki New Arkan mazé lekíye. 1954 salor mazé zaiyóre, foila cúrur mazé uggwá Prime Minister accíl, zar nam niki U Nu buli hoór nam accíl. E U Nu ye Mongu de buzurgor mazé public bácar mazé speech dedde, e hotá yián hoiya, ki buli hoilé, Rohingya musolman koum hodin Arkanor furafuri hókdar, zar nam niki Kachin koum, Laya Kachin, Mon, Shan, Rakhine, ítara zin niki Arkan Bormar hókdar, Rohingya musolman koum hodin hoindilla Arkanor furafuri hókdar. 1959 salor mazé ere U Ba Suu buli uggwá Prime Minister, ar íba Defense Minister accíl, íbaye Mongu de buzurgor mazé public bácar mazé speech dedde, e hotá yián hoiya, ziyán niki U Nu hoiye, Kachin, Kayin, Rakhine, Mon, Shan koum ín zendilla niki Bormar asóli hókdar, Bormar hókdar, endilla Rohingya musolman koum hodin endilla Arkanor hókdar. 1961 salor mazé zaiyóre Prime Minister office or matahátot, Prime Minister office or matahátot, Frontier office or, Frontier Administration office or elanor mazé e hotá yián accíl, ki buli hoilé, Miyo Frontier mazé ze manúic ín táke, ín óilde Rohingya, ze yáni Mongu de Butidong Lasilong mazé ze manúic ín táke. Mongu de Butidong Lasilong mazé ze manúic ín táke, ín óilde Rohingya, ze hotá niki New Arkan mazé lekíye. Fañs nombor mazé zaiyóre, 1961 sal tún 1965 sal foijjonto Bormar mazé uggwá BBS buli hoóre radio station zari accíl, yáni Borma Broadcasting Service buli hoóre uggwá radio station zari accíl. Ze radio station or mazé Rohingya ókkole haftar mazé tin din, tin din Rohingya zubanor mazé boyan ókkol goittó, elan ókkol goittó. Ze radio station or leha tákan Beyan no encyclopedia mazé leká asé. Só nombor mazé 1961 salor mazé Bucho Oji ye e hotá yián hoilá, ki buli hoilé, Rohingya Musul, zin niki Miyo Frontier ókkol táke, ín óilde Rohingya Musolman. Zin niki Miyo Frontier ókkol táke, ín óilde Rohingya Musolman. Ar zin niki Pakistan ókkol táke, yáni Bangladecor ókkol táke, Bangladecor Pakistan ókkol accíl, Bangladecor ókkol táke, manúic ín óilde, manúic ín óilde, ín óilde komiti óilde dec forak, zeén niki Naga koum, Naga koum óilde Indiat asé, ar Bormat asé, Kachin koum, Lawa koum, Lesu koum, ín Cainat asé. Toi Borma 1978 salor mazé Rengunor high school, Rengunor high school ot uggwá Jugrafiya text buk buli buk bair goijjé. Ze bukor mazé niki fura Bormar nokcá accíl, hé Bormar nokcár mazé Arkanor nokcár uore Rohingya buli hoiyóre leká accíl. Toi Rohingyar bútottún hókumotor MP ókkol 1951 salor mazé, 1951 salor mazé Sultan Ahmod Mongduttún, Abdul Gaffar Busidongottún, 1956 salor mazé, 1956 salor mazé Sultan Ahmod Mongduttún, Abul Bashar Busidongottún, Abdul Gaffar Uba House accíl. Tin nombor mazé 1956 salor mazé Sultan Ahmod Abul Khair Mongduttún, Ezahamiya Abul Bashar Busidongottún, Abdul Gaffar Uba House accíl. Sair nombor mazé 1961 salor mazé Rashad Abul Khair Mongduttún, Rashad Abul Khair Mongduttún, Sultan Mahmud Abul Bashar Busidongottún, Abdus Subhan Uba House accíl. 1947, 1974 salor mazé, yáni ze bosór Rohingyattún democracy céc ói giyói, e bosóror mazé Daktor Abdur Rohim Mongduttún, Abul Hussein Busidongottún. 1990 salor mazé zaiyóre Shilton Ibrahim loiyóre, Fazal Ahmed loiyóre Mongduttún, Anwar Hok loiyóre, Nur Ahmed loiyóre Busidongottún, ba ítara kintu 2 bosór goijjé de. 2010 salor mazé zaiyóre Suleiman loiyóre, Abdur Razak loiyóre Busidongottún. Toi Rohingya hótom keéngori óiye? 2010 salor mazé Suleiman de Abdur Razak, dinizon ekzon nam diyan manúic uggwá. Bóle Busidongottún Rohingyar hótom, Rohingya keéngori hótom óiye? 1992, 1952 salor mazé fottí Thailand zagói mazé NRC diye, kessú kessú Rohingyare diye. Ar 1970 salor mazé kessú kessú Rohingyare NRC card no diye, índore FRC card diye, Bangili buli hoiyóre, Bangladecóttu goille buli hoiyóre. 1982 salor mazé zibá niki NRC card diye, ínottún NRC card lafaiye. 1989 salor mazé, 1989 salor mazé fottí koumore CSC card diye, Rohingyar mazé 1993 salor mazé Rohingyar mazé TRC card diye, yáni Yai Kepra, Yai Kepra diye. 2015 mazé aiyóre abar Yai Kepra lafaiye NVC card diye. Toi añáre siyasi zulum, ze zulum goijjé, bafúnor uore, añárar uore ze zulum niki goijjé, ínor bodola no loiyóre, boyan, bout boyan ókkol, Amerika, Kanada, Australia, ze bolo bolo giyé goi, ínore ikkattún Allaye basai aníyore, nizor mabóinor bodola loi zaibolla toufik ata goribo.